Karbi Anglong District Administration lapen Puja Committee angbong Durga Puja aputhak kachingvai. KSA Howraghat College aro amei pen men kachethapmi athare asami atum aphan kedeng lapen karcho. Rongkhang constituency keparlo Lingding lapen Langhan polling station along kepado Humri Tour amei along Congress, HSDC, ASDC abangphu BJP along kedun. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Deputy Commissioner Mridul Kumar Mahanta chepahemphu pen Chiti 25 arni Diphu Circuit House along Durga Puja aphan kachethik amei pado. Phre achiklo 16, 17, 18 lapen 19 arni kedoji Durga Puja aphan Karbi Anglong along chesik chedang pon tanglo. Pining Durga Puja ketalonji ahemtin along CCTV mesen kejun alang, sengme rapbang, pinso arlo kedam atovar do nangji pusi mei along Deputy Commissioner Mridul Kumar Mahanta kachetong arat aphan pachini. Durga Puja lake ningkreng ahut kepado arong aje, lasi keton kelang ahin anta kelang pangchim nangji puta Deputy Commissioner Mahanta pen Puja Committee kachari atum aphan pachini. Alangli unte pining Durga Puja ke unte plastic lapen polythene en-edet nangji puta ningje. Mei along ADC Norsing Bey, Junumoni Sonowal, Assistant Deputy Commissioner lapen Diphu Rongsopi Manja, Howraghat Puja Committee atum chetongdun. হৈছে, মানে সেইখিনি আমি চাব লাগিব। গতিকে পূজা KSA Howraghat College aro amei pen Chiti 25 arni college along men kachethapmi athare asami atum aphan archusi kurvangthu pajir. Howraghat College along men kachethapmi athare asami atum aphan Chiti 25 arni KSA Howraghat College aro pen archusi kardom pajir. Sivakanta Ingti chepahemphu pen kepado men kachethapmi athare asami atum aphan kedeng amei along alui sarpo aman pen IAS abarim Longki Phangcho chetongdun. Kepachini amei along pachetonsi arpong along ketar alam sai alota college amanaging dunmeiphu Borsing Timung arideng pen ingpu. Arong aje angbong kedo amei along college a-principal Taj Uddin, vice principal Purno Prabha Bora pen chenglok penan kethe keding atum chetongdun. যে ৰাতিপুৱা 8:30ত ওলাই গৈ West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Lingding lapen Langhan polling station along MAC Humri mate Tour amei kepadodam ahut Congress, HSDC lapen ASDC abangphu atum BJP along chingbedun pusi KAT News along birta nangpale. Rongkhang constituency keparlo polling station along MAC Humri mate Tour kedengbom asai Chiti 25 arni MAC Horen Sing Bey Lingding lapen Langhan polling station along humri dam. MAC Bey kahumri asai kedeng ahut Congress, HSDC lapen ASDC klembangphu atum BJP asong along chingbedun. Rongkhang Mondol. Non malomso apor han birta mung ton ponik sina. J&J Mandu has come to twist your taste with ethnic traditional dishes, noodles, rice, main course, beverages, soups, and many more. A restaurant that makes you feel alive and energized. You can be out there enjoying the things you love. Parties like wedding parties and birthday parties are also taken up. On any occasion, the order must be given at earliest time. For more queries, please contact 9435925116. J&J Amandu, Diphu, Karbi Anglong, Birla, near Bharat Petrol Pump. A family restaurant, a part of your family. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Outlet opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Come one, come all. Grand opening of Bazaar India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Diphu Main Market, Old LIC Building, Karbi Anglong, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar India. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. Khei barim raikom asong, Volongkom Aji Bokolia atum pen patirpi ponsi Bokolia irrigation along angtan pen kevang akhei atum aphan tharle nangji mate eviction nangji pura kachesong asai kedeng abirta nelitum apherangke Raju Kathar pen birta nangpale. Volongkom Aji mate Bokolia Ghat irrigation asai kam alongle chiri 671 along monit kimi mate angtan pen kevang akhei atum aron re pen longle kacherai atum aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen tharle nangji mate eviction nangji pura kachesong asai kedeng. Angtan pen kevang akhei atum aron re pen labangso longle angkang hemrit nangkachekimsi kedo barim akhei atum ason akesung kachetong nang ta dolo pusi cherok to rat atum pen ta kaningje pado. Lason thakthaksi khei barim raikom asong ahin pen inut asong japo pen kaningje pon ta lapu henlo. Bian alongle 871 bigha alongle non puta sorkar atum thang apodokhep en-e non puta thang eviction ave. Lasi nelitum rat Roja Pathar Karbi Anglong kadokave amonit rat atum thurpak dak Dimasa, Karbi, Boro kadokave chelangpet pensi nelitum dak pini eviction kori nangpo pusi nelitum pini protibadi karjosuchi dak en. Lasi mo aphi nelitum akhalo je Autonomous Council pen sitame jikuno poddhoti sitame ladak eviction nangpo, karon ladak eviction se pulote ladak bibhinno amonit atum ladak arleng kimi atum nangjok-olo, arleng kimi atum side dak kevang, lasi lahai amonit atum aphan nelitum chinine pin pen ladak Bokolia ta kedo kethak kasau kasiksak dokok. Lasi nelitum pini abangke hajar hajar amonit chelangsi pini dak jolohinson mate la irrigation a department alongsi nelitum memorandum pilo, laso memorandum kipi pensi Ahom Sorkar noi, Karbi Anglong Jila Porishod noi, non amat eviction nangpo, laso alongle ajat pen sitame mukulisi ladak office tame jat tame isi a-industry tame ladak bohi nangpo, na kali pulote nelitum ke ansose andolon klem alang pusi nelitum kadokave arat ta pini abangke seme tangdutlo, je chunche tik ke nelitum abangke ladak ke o-e laso alongle abangke. Khei barim raikom asong atum pen labangso aputhak tongsekot pen sai kedengji mate tharlevek nangji pura Assam Irrigation Minister aphan pinpur lo ipak panongsi Bokolia Irrigation asai kham asaiphu aphan pinpur lo pajirpon. Eviction se tik ke o-e athe BJP asorkar abangke laso alongle punoi kadokave ahom ta la sorkar alongle pute eviction dopik khangjang. Sitame pini ladak 871 bigha alongle dokok sitame Bokolia. Pini sorkar atum langding pen council atum ta langding laso alongle. Lasi kopi apotsi langding ma? Lasi non nelitum memorandum pidet pen aphi jongsi thang action ta en-e pulote nelitum ladak thuke moke council atum puna sorkar atum puna thang ajogoria mate adai ave nelitum. Dak nelitum kadokave arat pen thurpak pen ladak cherai det ba adorkho gaon klem det sitame nelitum adai nangpi nangne dei. Lasi nelitum akhalo jate non ning chiklo ejon jani pen ladak order pisi eviction nangpo pusi nelitum ke chiningrilo. Council aphan ta mate state government aphan ta lapen pini abangke Okhomor mane jolohinson ta montri aphansi nelitum dak pen jolohinson a-office pensi nelitum ke pini abangke ladak ke memorandum pisi halaso minister pensi pini abangke pale nangji pusi nelitum dak pini dabilo. Zindabad, zindabad, zindabad. No eviction, no eviction, no eviction, no. Adap birta abang lapu-ansi kangtonpon iklo, dumi thangme, kurvangthu.